เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์นะทีนี้มันเป็นอะไรเนี่ยนั่นคืออะไรอย่างไรเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายโอเค Well, what I initially planned to tell you was the fact that the usual fields, in field theory, have one value at every space-time point. You have one value, so they are very boring, because you have just like a desert. But the more interesting fields are the ones where you have several values at each place. And that's why the Austrians are making, this type of gymnastics. Interesting. You see this so-called overhang, and that you have in a multi-value field theory. So here's the boring theory that everybody of you has learned. And what I wanted to show you is that there's a much more exciting theory that you have several values at each space-time point. And that's why the Austrians use it for their climbing. That's called yodeling. When the Austrians swing on them, they always yodel. So, and I wanted to show you that the most important thing about this, the multivalueness comes already about at a very simple theory. If you have some psi to the 4 theory, a complex field, you write this as size times space, e to the I theta. And if you use the chain rule of differentiation and insert this here, then you get a Hamiltonian, which is gradient of rho squared gradient of theta square, and then you see this just rho squared and rho to the 4. And then you think you have done no mistake, because the same theory is just this one. But there's a big difference, because this one has critical exponents of the xy model, and this one has the critical exponent of the Ising model. So they are different theories, so I must have done a mistake. And the mistake, what is it? Yeah, if you take the partition function of this, it's, it would calculate as a functional integral of the rho theta and so on. But this is the wrong theory. Yeah, you're wrong universality class. And the reason is that applying the Leibniz rule to this field is wrong. When you just differentiate this psi field and you apply Leibniz rule, you get rho gradient of theta, and gradient of rho. This is false. Why? Because theta and theta plus 2 pi are the same fields. And that's why there can be jumps in the theta field, which are no jumps in the field. The theta field can jump, but e to the I phi is not changing at all. That means you have delta functions here, and these delta functions, they are responsible for that. That you have to change the chain rule and subtract the jumps from it. Delta function of surfaces. And that way, you find a new gauge structure. You see, in one dimension, you can just continue like this, and you don't have any problem. But in higher dimensions, you have to subtract this delta function. And this is a basic gauge transformation that you have if you take a delta function on a surface and you change the surface and fixed boundaries. Then it changes by the gradient of the delta function of the volume over which you go. And this is the lowest, the elementary gauge transformation that you have in quantum field theory. And here it comes in a very simple way, and that gauge transformation is responsible for all gauge symmetries that we know. That's the mother of all gauge transformation. And the simple thing, but that would take me to 4. The point is now that the curl of this delta function is the field strength, and that is namely the delta function on the boundary of this surface. And that plays the role of the field, and that plays the role of the gauge field. Okay? And what I wanted to show you is that torsion and curvature are related by such gauge transformation with each other. But there's no time, unless we make another lecture sometime, because there's too many details on this. But the point is that torsion is one aspect of space-time which can be reached by such type of gauge transformation, multi-valued gauge transformation. That was the idea. Thank you very much indeed.
professor kind of he keep his time very punctual, exactly the time where we supposed to be. So we will have the question later on because we run out. Yeah, maybe you can sit together and ask the question later. But I would like to save our time for the next lecture for Professor Kennedy Shipov. Yeah, now it's your turn to have to talk about the torsion field. What is really torsion field and what you have discovered. Okay, so ขอตบมือต้อนรับท่าน Professor Kennedy Shipov ครับท่านผู้นี้มาจากมอสโกเลยนะฮะอินพอร์ตมาจากมอสโกที่รัสเซียแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับผลงานของไอน์สไตน์ต่อยอดมาเรียกว่าชนิดน่าทึ่งน่าสนใจมากๆทีเดียวที่ผมให้ฉายาว่าโมเดิร์นไอน์สไตน์ที่ว่าเนี่ยท่านจะได้ฟังผลงานมันเข้าอีกทีนึงแล้วก็ความหมายในชีทที่ให้ไปที่ก็จะเห็นนะครับในนั้นจะมีสูตรอันใหม่ที่ว่า E เท่ากับ M แล้วก็มีเลข1ไทยแล้วเป็นCกำลัง2นะนั่นจะมีความหมายซึ่งต่อไปท่านจะได้ฟังการอธิบายเรื่อยๆตอนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะมีความรู้ในเรื่องทอร์ชั่นฟิลด์ดีขึ้นครับคือมาริน่ามาบอกว่าอีกสักครู่หนึ่งจะเห็นของจริงจากการทดลองนะฮะแล้วจะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ขอเชิญต้อนรับทางมาริน่าโลวาเลยครับนะฮะท่านผู้นี้ก็เป็นชาวรัสเซียเหมือนกันนะครับแล้วก็มาอยู่ในเมืองไทยประมาณ20 ปีแล้วบอกว่ารักประเทศนี้มากเพราะว่าเป็นพุทธศาสนาแล้วก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดีที่สุดในโลกอะไรเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าซาบซึ้งกับประเทศไทยแล้วก็บอกว่าประเทศไทยนี่แหละครับจะเป็นประเทศที่ทำการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับ torsion field เกี่ยวกับเรื่องพลังจักรวาลดีที่สุดนะไม่มีประเทศใดในโลกเทียบเท่าได้ครับนี่คือท่านผู้นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับระหว่างนี้กำลังเตรียมข้อมูลในการบรรยายนะครับคือโปรเฟสเซอร์ชิพอฟนี่ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ว่ามาริน่าระบุว่าเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเจนกว่านะแต่ว่าการทดลองต่างๆที่ท่านคู่ทำร่วมกันทดลองเดินเจออีกสักครู่นึงตอนหลังเบรกแล้วนี่ฮะท่านจะได้เห็นการทดลองที่มหัศจรรย์ซึ่งท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนี้ก็ได้นะReady? Okay. I will tell you about work which was supported by Thailand scientists and also Thailand government. The physics of vacuum, what it means, I will explain you later. Next slide, please. The content is introduction, short introduction, equation of physical vacuum, dependence of mass on the angular velocity. We will show you experiments. Tesla's scalar electromagnetic radiation. We also show you the experiments and psychophysical experiments. What is the psychophysics? It means that our consciousness, our mind, may change the situation in the real material world, have influence on the real material world. Modern physics can't explain these experiments because there is no equations in modern physics which can explain psychophysical experiments. Next slide.
about vacuum, physical vacuum. What 2.5 thousand years ago, Buddha said us that there are 5 levels of reality: earth, water, air, fire, and void. Void means empty, nothing. To Buddha's levels corresponds in modern physics solid state, solid, liquid, gas, plasma, and physical vacuum. In the universities we study 4 levels of reality: solid, liquid, gas, and plasma. But physical vacuum, it is an initial state of all physical objects. And why it's very important to know what is the physical vacuum? Because we know that all elementary particles, quarks, protons, electrons, and so on, was created from vacuum. And then we have molecular, atom, a nucleus, atom, molecular, DNA, and in the end, we have a life. It means that we are hardly organized vacuum on the deep, very deep level. And in 1988, I found the equation of physical vacuum. This equation represents the system of equations, geometrized nonlinear Heisenberg equations with the nonlinear equations and geometrized Einstein-like equations. This is not Einstein equations, this is not Heisenberg equations, but this is Heisenberg-like and Einstein-like equations, and geometrized Young-Mills-like equations. And in this team, here we can see the physicist Heisenberg, Einstein, Young and Mills, and here Roger Penrose and Richard Thaler. In these equations we have two-component spinors, which was introduced by Richard Thaler first time. And we can see these equations of Einstein, where right hand of these equations has geometrical nature and defined by torsion field. In this equation, gamma, alpha, beta, and so on, this is a component of torsion field. And in Young-Mills equation, T means torsion field. And I can say that these equations are the unified equations where the role of unified field played the torsion field. I can find the solution of these equations. What it means, the solution of these equations. The solution means that all particles which created from vacuum is the simplest torsion. Sorry, next. And one of the result of these equations, we now represent we have a new view on the mass. The Newton said mass is the measure of the amount of matter. However, one could also state mass is the measure of
body's resistance to the motion or a charge of motion or a change of motion. Einstein said that mass is an energy, and I say mass is the torsion of the space. It means that if no torsion, if no rotation, there is no mass. All teams stable and all other teams consists from small gyroscopes because elementary particle represent himself small gyroscopes. And this is the main formula of the vacuum equations, where T is torsion field. If torsion field is equal to 0, mass will be equal to 0. No torsion, no rotation, no matter at all. And now we will show. Now we will show you the dependence of the gyroscopic, the dependence of mass on the gyroscopic precession. This experiment was made by Marina Lobova. You can see now in the real time. Before I said you, if no rotation of gyroscope, here is a scale, very precisely you can measure the weight of the gyroscope very precisely, and when no rotation of gyroscope, the weight is 46.45. But when the gyroscope has a precession, you will see now that his weight became 46.3. Hello. Interesting. One time I was walking on a gift exhibition in Thailand, and I saw this wonderful toy. And I was amazed because it's produced in China. When we rotated, just rotate, it produced sound and light. And after that, since our pattern involved with 4D gyroscope, why not to get one nice Tukata, right? So, but later on, I decided to measure that. I don't know, maybe when it rotates, it will change its way. It's nice. And luckily, previously I was dealing with jewelry. I still had jewelry quite precise scales, right? I don't market things of them. So now I will show you the weight before, right? It's static form, not moving. 46.47. I got 8 gyroscopes, right? They're a little bit different in weight, but it's okay. Now I will rotate and you will see the changes of the weight, but it will be due to precession. We have little stand.
pay attention on this connection between gravitational field and the angular velocity of precession. But from the theory of physical vacuum follows that if we change the velocity of precession, of gyroscope, that the way gyroscope may be changed. And now I will show you another experiment which proved this. I will explain. You can see the scale. On the right hand, you can see load. On the left hand, gyro. Now gyro no have rotation, and scale in equilibrium state is in equilibrium state. You see. Now gyro receive rotation. You see what happened. The gyros receive the additional mass because no equilibrium state in the space. Now the gyro rotate clockwise. But the next rotation anti-clockwise, contra-clockwise. Yes. You see, the weight of gyro decrease. No equilibrium state in this case. Depend on the angular velocity of the gyro in this simple experiment. Okay, stop. Wait. Now we stop the rotation of gyro and have equilibrium state. Wait. This is a weight approximately 25 kilo. The big discs, this is a gyro. $25 kilo approximately. But when the gyro not have rotation, you can do that. But when it's gyro in rotation, you can. It shows us that we lost the weight in this case.
once more. Let's see. Я расскажу. Окей. Следующий, next. Сделай большой. In 2000, in Thailand, we made 4D gyroscope, 4-dimensional gyroscope. Before I show you 3-dimensional gyroscope, ordinary gyroscope, but when we connect rotator and oscillator, we will receive 4D gyroscope. We can control the angular velocity of precession of 4D gyroscope, and we will show you models, and you will see how it moves. The universal engine. This load inside of this load, we have 4D boat. We have a small 4D gyro. The boat is suspended now, you see. It's suspended, no connection with the support. In this case, we put the boat on the car, the wheels is free, and this boat, now the boat on the water. No propeller, no, on the water. And, yes. This is for the gyroscope which controlled by computer. And you can see it moves without connection wheels with the motor. The wheels of this device is free. The surface is horizontal and covered with the oil. Surface, glass surface. And it moves withoutช่วยอธิบายนิดหนึ่งนะครับคือกำลังสาธิตให้เห็นถึงว่าเมื่อเรามีไดโนเสาร์มีการหมุนแล้วเนี่ยมันจะเกิดแรงนะครับมันเป็น anti gravity เลยเห็นขณะนี้เป็นเครื่องที่กำลังวิ่งอยู่บนพื้นที่ไม่มีล้อไม่มี friction อะไรนะฮะตามที่เรารถยนต์จะหมุนต้องมีล้อมี friction นะเพื่อจะขับด้วยกันดังนั้นเราสามารถจะสร้างยานพาหนะที่เลื่อนอยู่บนพื้นผิวน้ำก็ได้นะพื้นผิวเรียบก็ได้นะครับนั้นรถในอนาคตนี้อาจจะไม่มีล้อก็ได้นะฮะจะลอยไปเรื่อยๆไปได้จากenergy จากข้างในจากแรงข้างใน It was made in Thailand, and we received Thai patent on this device. จดสิทธิบัตรที่เมืองไทยนะครับจะมีสูตร E เท่ากับ M แล้วก็เป็นฟังก์ชันของตัวเลข1ไทยนะครับแล้วก็ C square อันนี้จะแตกต่างกับ E เท่ากับ MC square ของไอน์สไตน์เดิมเพราะสมมติฐานของไอน์สไตน์เดิม E เท่ากับ MC square นี่ M เป็นค่าคงที่ mass คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับพลังงานเกี่ยวกับตามความเร็วของแสงโยนทั้งสองแต่ที่เขาพบมาเนี่ยจริงๆแล้ว mass มันไม่คงที่แม้สสารไม่คงที่มันเปลี่ยนไปตามการปิดเบือนของ space การเปลี่ยนแปลงของ motion ต่างๆนะมันเลยเป็น function แม้เป็น function ที่เป็นตัวแปรเป็น function ของตอนนี้เขาใช้สัญลักษณ์ของตัวมัน torsion field ตัวหมุนเป็นลักษณะของการหมุนนะเลยเป็นตรงกับเลขหนึ่งไทยพอดีแสดงว่า mass ไม่คงที่แต่มันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของ motion นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ space ด้วยนั้นมันประโยชน์เรื่องของ space walk อะไรต่างๆเนี่ย
จดสิทธิบัตรที่เมืองไทยนะครับอันนี้เป็นของเมืองไทยนะครับจดเมืองไทย From one theory, we know that the vacuum has infinity amounts of energy. The energy of vacuum, the energy of nothing, is equal to infinity. And here a representation of the zero-point vacuum energy. If we have, we have magnification 10 in power 34, we will see such picture. This is a fluctuation of vacuum fluctuation. The aim is how to use this energy, how to use. And already exist devices which can use this energy in Russia also, in the United States also. Here I show you the transmission of electromagnetic energy without wireless transmission and using one wire. And also you will see the superconductivity in this case. This is Tesla generator. This is Tesla transformator, Tesla coil. This is lamp. You see, lamp is lighting. This one wire glass with clean water, distilled water. And here is another Tesla coil, and here is the lamp. You will see now how it's working. You see? Superconductivity, because water is not here the ordinary lamp. You see the transmission of electromagnetic energy without wire and using one wire only. หลอดไฟติดได้นะครับไม่มีสายไฟอันนี้มันเป็นพลังงานมาจากของเทสลาคอยล์ The resistance of the clean water is very big, very big. So the water, distilled water is not conductive due to high resistance. อันนี้เขาก็ใช้น้ำกลั่นนะฮะน้ำกลั่นนะครับที่น้ำกลั่นมันจะไม่นำไฟฟ้านะครับมันจะน้ำกระดาษมันมีแร่แต่นี่มันเป็นน้ำกลั่นเพียวน้ำกลั่นเพียวๆนั้นมันไม่นำไฟฟ้าก็เอาสายไปใส่ไปในน้ำแล้วมันเกิด conducting เกิดการสื่อกระแสได้นะครับให้เห็นว่ามันมีการส่งกระแสส่งพลังงานออกมาได้โดยไม่ต้องผ่าน conductor. Using Tesla transformator, we can receive super cold plasma with a temperature minus 28 degrees. Now we will show you. Conductor พลังงานจะลดไปถึง-32 องศานะครับนี่เป็นเทสลาบอลนะครับที่กำลังสาธิตให้เห็นอุณหภูมิปกติตอนนี้เป็น24.5 องศา28 องศาครับ Temperature of the surface 28 องศาเหมือนกันครับอุณหภูมิของพลังงานข้างในครับ Now we activate the เปิดเครื่องgenerator นะครับ First it shows the low. จะเห็นปรากฏการณ์ของเรื่องคูเปอร์แพร์คือตัวอิเล็กตรอนมันจะลงไป2 ตัวตามที่เราจะวิ่งอิเล็กตรอนมันจะวิ่งทีละตัว
แต่ในกรณีเป็นซูเปอร์คอนดักเตอร์เนี่ยอิเล็กตรอนจะรวมกันเป็นทีละคู่นะครับอุณหภูมิก็จะลดลงไปนะข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะวาดให้เห็นติดลบนะฮะminus ลบ28องศาแล้วลบ28องศานะจาก28บวก28เป็นลบ28องศา I will get more. I don't know. I mean, I get less. But now it's minus 28 and 32 is the limit of this detector. เครื่องที่วัดนี่ให้วัดได้ลบ32เท่านั้นแต่เพราะว่าจะได้ลบ28 Until 400 plus. อาจจะลงไปถึง Why we get so cold? How we get that cold? And you see, it's very stable. The room temperature 30. The explanation. If one explanation why Yes. get the temperature From vacuum equation. From vacuum equation follows electrodynamic, which contains monopole radiation. From vacuum equations, we receive the equations which describe monopole radiation. Ordinary electromagnetic radiation has dipole nature because vector E and vector R satisfy to the Maxwell equations. But monopole radiation do not satisfy Maxwell equations, and in the equation of motion of new electrodynamic, Tesla electrodynamic, we have additional term look like this, which describe the Cooper pair. The Cooper pair which was introduced in the theory of superconductivity. Two electrons. If you this term. Based on the generalization to 10 dimension. Four dimension rotated, you will not touch this public term. You don't know electromagnetic law. This is Cooper current. You can see Cooper current in Tesla bulb. You can see. It's the first miracle I've seen going on. That people saw Jesus do miracles. He became famous. I've seen one miracle. Yeah. ถ้าไปดูใกล้ๆจะเห็นว่าแต่ละบีมเนี่ยมันจะมี2 เส้นนะจะมี2 เส้นเป็นคู่กันนะครับเป็นอิเล็กตรอนเป็นคู่กัน This current you can see in the Tesla bulb. You can see this current consists from Cooper pair, a pair of electrons. TAIR Yeah. TAIR This is not.แทนเป็นคู่ We did it last night, alright? And we were so much in the area. เป็นฟีนอเมนาที่ค้นพบโดยคูเปอร์นักวิทยาศาสตร์ And some words about psychophysical experiments. From our theory, we know that the body, human body, also around human body we can observe torsion aura, like something like this. And this torsion aura may have an influence on the real physical world. นี่ก็เป็นแสงที่เห็นจากตัวมนุษย์เองนะครับเป็นเกี่ยวโยงกับ torsion field เหมือนกันยังมีเมื่อมีการหมุนเนี่ยมันจะเกิดพลังงานออกมานะครับซึ่งวัดได้จากการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงาน One man can sort of
can attract the things and repulse the things. Now he repulses. This can attract. By his consciousness, he may attract the things and. So he controls. He controls this phenomenon. And repulsion. Repulsion or contraction. He จะดึง controls. ไม่ได้จะดันไม่ได้เราใช้พลังจิตเพื่อจะควบคุมตรงนี้นะครับจะดึงสสารก็ได้หรือดันไปก็ได้ This is ordinary man, but he has that property of his body. I also can attract a spoon, small spoon, by my body. เขาบอกเขาก็ทำได้เหมือนกันเอาช้อน And my granddaughter also. ได้หน่อยหนึ่ง Small spoon. แต่ต้องฝึกหัดนะครับ In Moscow, we made an experiment which show us impact of aura at the distance of 8,000 kilometers. Here, 8,000 kilometers. How far is Moscow from here? Yeah. No, from Australia. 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 Here is sensitive. It's sensitive. In Australia, in Perth, here is frame, wood from wood, frame, suspended, and we make a picture of the frame, and here is the picture of the frame, which we received using computer. And here is the picture, the same picture which we sent using the internet from Russia to the Australia. And when this man, this sensitive, put his hand like this, after some time, maybe 1-2 minutes, this frame in Russia, Tomsk, in Russia, began to rotate. He just look at the photograph. Yes. Now, กับประเทศออสเตรเลียเขาใช้พลังจิตของเขาแต่สามารถจะทำให้ we also ลูกที่รัสเซียพบเคลื่อนได้ Dr. Hagen, we also made such kind of experiment between Australia and München in Germany. Yes. It's going also there? Yes. We are going to do it in Bangkok. ก็เป็นเชื่อมอีก So can you sell this to the American military? Then we will get a lot of money. No. You know, my experience showed me that when you work and you made something very valuable, other people which organized in any organization, maybe military, maybe state, take it and make from this secret, big secret, state organization, military organization, and commercial organization also. They take it and make from the secret, great secret, and try to receive money. ก็จากประสบการณ์เขาถ้า Very พวกอะไร strange เนี่ย situation in the ทำ sun. ที่ก็จะเก็บเอาไว้เป็นความลับแล้วก็ไม่บอกอาจจะไปทำประโยชน์ Вот, да, ключи. Ага. You see, ты давно включил? Вот чуть-чуть. You can see the rotation of frame which displays in Russia, in Tomsk, and influence in Australia, 8,000 kilometers between these places. 8,000 kilometers. And
Anytime. The same, exactly the same power. No. Retard, it sounds 1 minute retard. 1 minute. 1 minute. 1 minute. โอเคก็เคลื่อนที่ในประเทศออสเตรเลียแล้วก็ที่รัสเซียนี่มันก็เคลื่อนตามเดี๋ยวเมื่อกี้ผมถามว่ามันทันทีไหมห่างกันไหมบอกว่า1 นาที1 นาทีเราจะเห็นว่า You see the rotation. And we have a statistic on this experiment. We have graphs and so on. Scientific approach to this experiment we have. And now we're planning to make this experiment between Australia and Bangkok. It will be made maybe after 2 days. Tomorrow maybe after tomorrow. Yes, here in Bangkok. Yes. ก็กำลังจะทดลองนะครับคล้ายๆกันกับที่ออสเตรเลียกับเมืองไทยอีก2 วันข้างหน้าที่เราจะทดลองตรงนี้ What is the time delay? Is it faster than email or not? What Is it faster than email? Light velocity or what? email? How fast? If you How fast? Yeah. No, very slowly. Very slowly. You can see this is a real time. You can see the real time, the rotation. Yes, the rotation on. I need the transmission time. How long it takes to send the signal by hand and when it arrives? That velocity. No, we have connection by phone, Australia and Russia, and Australia. We have a call from Australia, and this man sent us IPM, and we also can see the moment of influence. We can see in Moscow or in towns in Russia. We can see. We have a Skype connection. It's like electricity. It goes as fast as electricity. No electricity. Much faster. No electricity. This is not electricity. No, I mean the speed. Speed. Oh yes. Okay. About speed of torsion field, we have 2 kinds of torsion fields. Primary torsion fields, which has zero energy, but not zero momentum, zero energy. Always, it means that we can say that these waves have propagation. They don't propagate. If they are in the whole universe. If all universe, and they first primary torsion field create hologram in the universe. Hologram. We can excite one point of this hologram, and at the moment, instantly to receive the answer, if we have in any point of universe address, sign, address sign, I don't know. Yes. If you have, for example, if you have a photo, you can be in many light years from the Earth. Yes, but somebody can use your photo, because your photo and you connected each other, make influence on your photo, and you will receive this signal. Something like this, these days. Faster than the speed of light. Yes, faster than light. the light. Yeah. Instant. It's a characteristic of primary torsion มันไม่ field. ชัดติประกอบไม่มันเคลื่อนย้ายได้ทันทีเลยไม่มีเวลา no loss นะครับเหมือนเร็วกับแสงด้วยซ้ำ instantly no energy loss anywhere in the space instantly. Instantly, yes. Instantly. And okay. And secondary torsion field created by matter. Well, maybe you know that in 1922
Eli Cartan said that rotation of a metal creates torsion field in the metal. And we in Russia have direct experiments which show us that the rotation of gyroscope creates torsion field which we can control and can detect. We have a detectors for torsion field. Torsion, you know also that the torsion, there are many kinds of torsion field, many kinds. And I use in my theory the torsion field of the space of absolute parallelism, which rotational coefficients. Which rotational coefficients, this is a torsion field. And another very interesting result is that the wave function of quantum mechanics, which follow from vacuum equations, is a real physical field. Real. It is not probability function. It is a real physical field like Einstein field. Einstein field that the wave function of quantum mechanics must be real physical field, because quantum mechanics is a physical theory, and physical theory cannot contain any functions which not have physical meaning. Physical. Talking about the Bohmian interpretation of quantum mechanics, what you're saying. Yeah. But not all quantum mechanics. I say not about not all, because all it's okay. But now I say about quantum mechanics which follows from vacuum equations. It's different quantum mechanics. They are different. And it means that also that torsion fields describe quantum effects. Quantum effects. The torsion field and psi function of quantum mechanics is equal to each other with the coefficient, some coefficient. Yes, thank you. Okay. Thank you very much, Professor Kennedy-Chipov, for giving us more meaning about the torsion field. แต่ผมก็อยากจะขอใช้เวลาสัก 2-3 นาทีตรงนี้อธิบายให้พวกเราฟังแบบที่ผมเข้าใจได้เลยเรียนรู้มาผมได้เรียนรู้จาก2 คนนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรโดยเฉพาะอยู่กับมารีน่ามานานทีเดียวเขาได้ทราบมาว่า torsion field คำว่า torsion field เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยทั่วไปก็บอกว่าสนามแรงบิดที่เขาจดทะเบียนลิขสิทธิ์เอาไว้เนี่ยนะครับก็แปลว่าสนามแรงบิดนั่นแปลว่ามันมีการบิดสนามแรงเนี่ยมีบิดแต่ว่าที่สำคัญมีการหมุน rotation นะมี rotation มีหมุนและที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นเกิดพลังที่เป็นบวกถ้าเกิดหมุนทวนเข็มกลายเป็นพลังที่เป็นลบเป็นเรื่องแปลกแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องวัดด้วยถ้าวัด torsion field หรือว่าไอ้พลังที่ว่านี่นะครับถ้าเป็นพลังบวกเนี่ยมันจะหันเข็มของมันไปทางขวาครับถ้าเป็นพลังลบเนี่ยเข็มมันจะหันไปทางซ้าย You did not bring your torsion meter with you the right and left เนี่ยเขาลืมออกมาให้ดูนะแต่อันนี้ผมทดลองมาด้วยตัวเองครั้งหนึ่งเนี่ยผมเป็นงูสวัสดิ์ตอนที่เขาเอาเครื่องนั้นมาให้ดูผมก็อยากจะรู้ว่าที่เป็นงูสวัสดิ์ซึ่งเป็นเชื้อโรคจ่อเครื่องนั้นขึ้นมาแล้วเป็นยังไงปรากฏว่าเครื่องจ่อมาแล้วเนี่ยเข็มมันไปทางซ้ายนะเข็มออกไปทางเลฟต์นะทีนี้ผมก็อยากจะรู้อีกในฐานะนักวิทยาศาสตร์นะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราก็ต้องทดลองให้นะทางอีกด้านหนึ่งทางนี้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเครื่องมืออันเดียวกันเนี่ยมาจ่อเข้าที่ข้างสีข้างเนี่ยนะมันหันไปทางขวาชี้เห็นว่าเครื่องมือเครื่องเดียวกันคนวัดคนเดียวกันในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยนะที่มีเชื้อโรคการที่เราเกิดเชื้อโรคเนี่ยพ
ผมก็เลยเข้าใจเอาเองว่าการที่เกิดเชื้อโรคมันเกิดพลังลบในร่างกายเราพลังลบในร่างกายเราทำให้สุขภาพต่างๆเสียหายก็เลยเกิดโรคไข้ไข้เจ็บในนี้มีหมออยู่หลายท่านเดี๋ยวอาจจะลองมาแชร์ความรู้กันได้นะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นพลังบวกเนี่ยไปทางขวาเนี่ยนะมันเป็นพลังที่ปกติมันเลยสอดคล้องกับทางธรรมเนียมพุทธศาสนาเราเวลาเราเวียนเทียนเนี่ยเราเวียนขวานะแต่เราเวียนศพเนี่ยเราเวียนซ้ายนะฮะอันนี้ก็อันหนึ่งแล้วที่เขาทดลองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองเอาล้อเนี่ยมาหมุนตามเข็มนาฬิกาน้ำหนักลดลงอย่างไจโรสโคปที่เขาว่าเนี่ยน้ำหนักลดลงได้ในเวลาเดียวกันที่เขาหมุนทวนเข็มนะฮะน้ำหนักมันหนักขึ้นเลยทำให้ผมคิดถึงคนไทยที่เราเคยพูดว่าไอ้คนที่มันทำอะไรชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยเกิดมันหนักแผ่นดินน่ะมันเกิดความคิดที่มันเป็นลบเกิดความคิดที่เป็นลบนี่มันทำให้หนักต่อแผ่นดินแม่พระธรณีนี่ร้องเลยว่าเห็นไหมอันนี้คือไม่รู้นะนี่คือเปรียบเทียบเลยให้มองเห็นว่าสิ่งที่เขาค้นพบตรงนี้นะกับสิ่งที่ในศาสนาพุทธหรือธรรมเนียมความคิดของเราเนี่ยมันมีอะไรที่คล้ายๆกันซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะท่านอาจารย์ดร.พุทธจรัญเนี่ยอาจจะมาอธิบายพื้นฐานที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไร consciousness นี่คือเป็นยังไงอะไรเนี่ยนะแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยดร.มารีน่านี่นะฮะมาดามมารีน่านี่ก็จะมาอธิบายถึงการประยุกต์พลังงานตรงนี้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ your health แต่ next issue is the health issue เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยทำได้อย่างไรทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อย่างไรครับมีอะไรถามไหมครับผมเจษฎานะครับจากนักวิทยาศาสตร์จุฬานะครับครับคือพอฟังแล้วมันมีส่วนที่เข้าใจหลายส่วนแต่ผมยังไม่เข้าใจหลายส่วนเหมือนกัน ครับไปถามเพื่อนเพราะว่าอย่างเรื่องใจโลยผมว่ามันไม่ได้ยากอะไรผมเข้าใจว่าไงอย่างบางอย่างผมเข้าใจว่าคือผมเป็นพวกไม่เชื่อในพลังจิตแต่ผมดูแล้วผมไม่มั่นใจว่าอย่างที่เมื่อกี้มีกรอบอยู่เนี่ยแล้วเคลื่อนได้เนี่ยมันเป็นการเลี้ยงกันมาหรือเปล่าเป็นการตัดต่อภาพหรือเปล่าที่ชัดเจนแน่ๆคือที่เอาเตารีดมันบ้างตัวเนี่ยพวกนี้นักชีวะตอบได้สบายพวกนี้ตัวเหนียวครับตัวเหนียวครับถ้าเกิดคุณท้าที่สุดได้คนนั้นเลยเนี่ยถ้าเอาแป้งฝุ่นโรยตัวเนี่ยครับรับรองฟังไม่ติดครับมันคำถามคือว่าผมก็อยากฝากไปถึงคุณชิพอฟนี่เหมือนกันนะครับคือพอดีในช่วง2 ปีที่ก่อนผ่านมาเนี่ยผมเคยทำเรื่องเกี่ยวกับเปิดโปงเครื่องตรวจระเบิดนะครับชื่อ GT 200ครับเครื่องนี้คนพูดเยอะมากว่าเป็นควอนตัมฟิสิกส์ขั้นสูงมันใช้ดีมากๆเลยสุดท้ายเป็นเรื่องหลอกลวงผมฟังเรื่องนี้มันอารมณ์เดียวกันสักผมมีคนบอกว่าช่วยมาจับตาดูหน่อยเผื่อเจษฎาอยากทำอะไรเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าเช่นว่าคุณชิพอฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ที่รัสเซียเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขามีเปเปอร์น้อยมากเลยมีแค่2 เปเปอร์เคยออกมาแล้วเคยถูกตั้งกรรมการสอบสวนมาแล้วโดยสมาคมนะครับ Anti Pseudoscience Commission ของรัสเซียมีโปรเฟสเซอร์ชื่อวีรูบาคอฟที่นั่นคนทางการตัดสินแล้วว่าเป็นคนที่เป็นซูโดไซน์คือวิทยาศาสตร์ของโลกจริงๆแล้วก็งานทฤษฎีที่ว่ามาเมื่อกี้เป็นเรื่องน่าขำมากแล้วก็ถูกตัดการให้ทุนจากรัสเซียซึ่งก็ตรงกับที่เขียนตรงนี้บอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกฟอร์มเป็นจากรัสเซียแล้วอยากฟังชี้แจงคุณชิปอฟเหมือนกันว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นผมได้เป็นความทำหรือได้จัดการได้ครับเดี๋ยวสักครู่นึงจะอธิบายเพิ่มเติมนะฮะคือเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะอาจารย์พุทธจรัญก็อาจจะมาอธิบายได้ด้วยซ้ำไปว่าแต่ละคนเนี่ยนะอาจารย์จะมีพลังที่แตกต่างกันได้ตอนนี้ที่เราพักสัก10 นาทีก็แล้วกันเพื่อย่นเวลานะฮะมีกาแฟอยู่นอกสัก10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาหรือจะเอามาทานในนี้ก็ได้นะที่เราคนนี้คงไม่เป็นไรนะฮะแล้วเราก็ถึงเวลาสัก3:20ก็แล้วกันนะฮะ3:20 สัก10 นาทีแล้วเราก็จะเริ่มเซสชั่นต่อไปเลยนะถ้าเกิดท่านทันหรือไม่ทันเนี่ยกรุณาเอาเข้ามาในห้องนี้ก็ได้นะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันอีกทีครับขอบคุณครับห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะฮะอยู่ตรงในลิฟต์นะฮะเข้าไปแล้วตรงไปแล้วอยู่ทางซ้ายมือนะฮะอยู่ทางลิฟต์ข้างนอกนะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันในช่วงต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะอาจารย์ดร.พิจารณาเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ที่แท้จริงเลยนะฮะถ้ามีประสบการณ์เอง